Who is the director, doctor? Directorate of Medical Education office sok paikha, tambai khe chwng director mana paikha. Chwng saimano je NEET 2026 UG ni bagwi je exam paimani yagulo tabuk je applying state ni chwng oro chwng boni provisional jara candidate je exam rwnai ni boni list ongkhorma nukha. Aro bisingo chwng nukha koyekjona je title kwrwi hinwi tongo Mina Thangel. Aborok Tripura ni ST list o khopjakya. Kintu phano boroni oro khe chwng nukha, o je list o ST khopjagwi tongo. Tabukno chwng bongno sai rwphaikha, information rwphaikha directorate rokno, je o je title kwrwi Mina Thangel rokno check khlainani bagwi borok oroni ST ya. Je jagani phano ST wngthung borok Tripura ni ST naimaya hinwi chwng bongno obono sakha, ta borok kok rwkha, assurance rwkha, borok pura scrutinize khlainai, kaham khe check khlainai no borok je Tripura ni ST eligible tongnai, borokno mannani, borok bo abono nainai hinwi borok bo chwngno kok rwkha. Tai kaisa chwng nukha, khoroksa candidate, bo bini bumung Jugia Chakma hinwi nai. Bini chwng nukha, Mizoram o bini bumung tongo list o, tai Tripura o bo tongo. Abono bo chwng check khlainani sakha, tamni bagwi hwnkhe kaini kaini jaga to wngwi manya. Abono bo chwng check khlainani bagwi bongno koikha. Omo hai khe chwng tabuk Tribal Welfare Department o rinai, abono check khlainani bagwi. Acha, je Chakma, mane amo khe bo khe Tripura ni da naki Mizoram ni da? Bini asol abo permanent resident khe? Abo chwng saimanya bo Mizoram ni da na Tripura ni Chakma da saimanya. Kintu bini bumung chwng nukha je first provisional list Mizoram ni, aro bo chwng nukha bini bumung tongo. Tai second provisional list Mizoram ni bo chwng aro bo nukha je NEET UG ni 2026 o bini aro bo tongo. Tai Tripura o bo chwng nukha je applying state Tripura o. Hwnkhe bini bumung bahai khe duita duita wng tong kha. Mizoram o bo tongkha, Tripura o bo tongkha, chini bo abono uanamani, hwnkhe amo chwng complain khaikha. Tarpor abono check khlainai, scrutinize khlainai, borok jodi oroni karon nori rohorjaknai.